Ikhaya Lami Secondary School yaba nesibalo sabafundi abangaphasi kwamaphesenti ama-60 abaphasi umatric ngomnyaka opheleleko. Isikolo esisazuza ehlelweni elikhethekileko elasungulwa mnyango wezefundo lokusiza iinkolo ezingakhange zisebenze kuhle ngomnyaka opheleleko. Bangaphezu kwama-205 abafundi abazokuhlola inhlahlubo zokuphela komnyaka zika-grade 12 esikolweni esimi, ngethemba lokuthi nonyaka nje kuzokuba ngcono. I've started attending extra classes from morning classes, afternoon classes, Saturday classes and Sunday classes, and for me it's been a great help. I think I'm going to do very well with this exam because the camp that we were attending, we were studying until 9 o'clock. Umnyango wezefundo wanelisekile ngamalungiselelo wawo. Kube nemfundo ezingezelelweko zebusika nezehlobo ukusiza iinkolo zonke, khulukhulu lezi ezingakaphumeleli kuhle eminyakeni edlulileko. Njengomnyango wezefundo la eMpumalanga sisebenzela ukuthi labantwana baphase bonke, kodwa ke mabengathola above 80% singakujabulela lokho. Kanti umnyango lo uthi unethemba lokubana ngekhe kube nezehlakalo ezithikazisa ukuhlolwa kwenhlahlubo. Kwamhlanga eMpumalanga abafundi bemhlanga bathi nokho akhange libe budisi kangaka iphepha le-English ebalitlola namhlanje. Hayi, iphepha leli belifair, bhaleke kahle, ihambe kahle, beyi-right, beyi-fair. Beyibulula kakhulu. Exam okuthoma i-English engibhale kamnandi khulu. Ya hayi, leyo nazangizwe nakancane. Iintshijilo ezifana nokuqinteliswa kwegezi ngokhunye nakho kubesiphazamisa abafundi nabe basalungiselela ukuhlola. Abaningi bathi bebasebenzisa umaliledinini babo namakhandlela ukufunda ebusuku nakucima igezi. I-load shedding is affecta kakhulu emfundweni zethu because you cannot study. You cannot study kahle because mhlawumbe uyafunda ngabo 7 ebusuku igezi icime. Asikhona ukufunda, sikhanyisa ngaziberekisa amakerese, ama-flashlight, sometimes amafoni ayaqima. Kunzima kithi as ama-matriculants because asikwazi ukufunda kahle because akuna network.